Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan habar meninggalnya Gubernur Kalimantan Selatan periode 1985-1995, Insinyur Haji Muhammad Said, tentunya membuat duka nang mendalam bagi warga wan jua di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Almarhum nang menjabat sebagai gubernur di bumi Lambung Mangkurat selawas dua periode ini banyak berjasa di bidang pembangunan di banua. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Habar meninggalnya Gubernur Kalimantan Selatan periode 1985 sampai dengan 1995, Insinyur Haji Muhammad Said, baisukan Rabu 16 Februari 2022, tentunya membuat duka nang mendalam bagi warga di Kalimantan Selatan. Begitu pula di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 16 Februari 2022, mengaku merasa sangat berduka lantaran almarhum kada hanya pernah menjabat sebagai gubernur di bumi Lambung Mangkurat selawas dua periode, tapi banyak pula berjasa di bidang pembangunan di banua. Menurut Ibnu Sina, momen terakhir bertemu dengan almarhum adalah ketika menjalankan sholat di Masjid Arafah nang berada di Komplek Dharma Praja, Banjarmasin Timur. Almarhum ke masjid beribadah dengan memakai kursi roda. Ibnu Sina pun menyatakan sering berkunjung ke rumah almarhum karena sama-sama berada dalam satu komplek, sehingga sosok almarhum banyak meninggalkan kesan yang paling mendalam wan mempersembahkan hasil pembangunan khususnya pada Banjarmasin. Kita turut berduka, merasa kehilangan. Terakhir kami ketemu dengan beliau waktu salat Jumat, kalau tidak salah, di Masjid Arafah. Beliau dengan usia seperti itu, dengan kondisi di kursi roda, masih sering hadir di Masjid Arafah Dharma Praja. Jadi alhamdulillah beliau masih ke masjid bahkan dalam usia seperti itu, memberikan contoh teladan bagi kita juga. Mudah-mudahan beliau husnul khotimah, kemudian juga keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan dan keikhlasan menerima kepulangan atau kepergian beliau. Jadi kesan yang paling mendalam bahwa beliau sangat bersahaja, kemudian juga tetap, ya, karena ulun sering jua ke rumah itu waktu, ya, sekedar mengingatkan beliau. Bahkan suatu ketika ulun, "Pak, ulun Ibnu Sina, Wali Kota Banjarmasin." Di sini langsung nangis gitu. Jadi langsung nangis gitu dan tidak menyampaikan apa-apa. Kira kenapa, ya, mungkin merasa, apa namanya, terharu aja. Ya, mudah-mudahan lah beliau diberikan husnul khotimah. Kita doakan beliau mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Taala. Gubernur Insinyur Haji Muhammad Said meninggal dunia pada usia 85 tahun di rumah duka Jalan Duta Indah 1, nomor 12, Pondok Indah, Jakarta Selatan, baisukan Rabu 16 Februari 2022 sekitar pukul 5 lewat 15 Waktu Indonesia bagian Barat. Almarhum nang lahir di Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini dimakamkan di Taman Makam Bahagia Landasan Ulin, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.